Awa guys, naglingkod ang manok. Ay, gawa no. Naglingkod baya ka no. Gibidyo ta kanok kay naglingkod ka karon pa ko kitag manok naglingkod. Kay i-upload ta ka. Naglingkod pag kanok. Ang manok dai ba naglingkod? Ang manok naglingkod. Naglingkod ang manok. Nakatanaano ko saya kay naglingkod. Yang lubot do, yang ilingkod.